האלט מיר דא דף ע' עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האבן געזען אין די משנה אז אויב, די משנה בעצם איז, האלב פון אונזער משנה שטייט ביי די נעקסטע משנה, אבער בעיסיקלי ס'איז דא א דין פון קם ליה בדרבה מיניה, דאס מיינט אז אויב איינער טוט א עבירה וואס אין די זעלבע צייט איז ער איז ער געווארן מחיוב מיתה און ער איז געווארן מחיוב צאלן געלט, געבט מען אים נאר די עונש פון מיתה, מען געבט אים נישט, מען איז אים נישט מחייב קיין געלט. איז אונזער משנה געשטאנען אין וועלכע אופנים איז נישט דא קיין קם ליה בדרבה מיניה, מיינינג ווען איז נישט דא קיין מיתה. סאו, אונזער משנה האט געזאגט אז אויב איינער גע'שחט'ן א בהמה, אויב איינער האט פארקויפט א בהמה אויף שבת, איז דעמאלטסט איז צאלט ער יא ד' וה', ווייל ווען איינער פארקויפט א בהמה אויף שבת גייט כמעט קיינמאל נישט זיין שייך קם ליה בדרבה מיניה, ווייל דו דארפסט האבן עט די זעלבע סעקונדע דארף ער ווערן סיי מחיוב מיתה סיי די געלט, און נארמאל גייט איז ערשטנס אויף פארקויפן איז נישטא קיין חיוב מיתה, נישטא קיין ס'איז נישטא קיין חיוב מיתה צו פארקויפן א בהמה אויף שבת און וועגן דעם ביסטו פטור. ס'איז א איסור, מ'טאר נישט מאכן קיין ביזנעס שבת, אבער איינער וואס פארקויפט א בהמה שבת איז נישטא קיין איסור, נישטא קיין חיוב מיתה. וועגן דעם איינער פארקויפט א בהמה שבת איז ער חייב אויכעט אין ד' וה' ווייל ס'איז נישטא קיין קם ליה בדרבה מיניה. איי איז דא א ברייתא והתניא פטור? ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז גנב ומכר בשבת איז מען פטור. אמר רמי בר חמא כי תניא ההיא דפטור באומר לו עקוץ תאנה מתאנתי ותקני לי גניבתיך. איז זאגט ער אזוי, דו קומסט צו מיך, דו ביסט א גנב, יא, דו קומסט צו מיך מיט א בהמה, ווילסט קויפן די בהמה? ווילסט קויפן די בהמה פון מיך? זאג איך, יא, ס'איז אויף שבת, יא? זאג איך, יא. זאגט ער מיך, זאג איך אקעי, יו נאו וואט, דו שטייסט דארט לעבן מיין בוים פון די דאס, נעם, רייס דיך אראפ אפאר פירות פון די בוים, און מיט דעם וואס דו רייסט עס אראפ, איז מיט דעם וואס דו רייסט אראפ גיי איך, איז דאס איז די פעימענט, נעם, איז דאס איז, יא, דו, דו, דו ביסט די סעלער, דו שטייסט אין מיין פעלד, איז זאג איך, רייס אראפ פירות פון די בוים און נעם דאס אלס פעימענט און די בהמה וועט ווערן מיינס. קומט אויס אז ווען ווערט די בהמה מיינס? ווען איז די טרענזעקשאן? די טרענזעקשאן איז די מינוט וואס דו וואס דו שלעפסט אראפ די פירות האסטו באקומען געצאלט, און ממילא איז די איז די בהמה געווארן מיין בהמה. קומט אויס אז די די פוינט פון סעיל און די און די און די און די חילול שבת איז געשען אויף די זעלבע סעקונדע, אבער דו האסט עפעס אראפגעריסן, ס'איז א חיוב מיתה, ס'איז קוצר, איז איז דו האסט אראפגעריסן איז איז אזוי בקיצור מ'האט געטראפן א היכי תמצא ווי ס'איז דא מ'האט ממש אנגעהויבן די סעקאנד. סאו פארוואס זעצט ער דא דעמאלטס? אהא. קיינער נישט געווען דא. זיבן אזייגער קענסט נישט דא א רול אין מירער ישיבה ווייסט אז ניין טערטי זענען אלע ס. נישטא קיין חזקות אין ניין טערטי אין מירער ישיבה. על כל פנים, איז גנב ומכר בשבת, די איינציגסטע סיבה צו זאגן גנב ומכר בשבת איז פטור, איז קם ליה בדרבה מיניה, איז נאר, אונז האבן געטראפן א היכי תמצא ווי אזוי די חילול שבת מיט די טרענזעקשאן איז געשען אויף די זעלבע סעקונדע, און דאס איז אויב די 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 קונה, די קונה זאגט פאר די מוכר, שנייד דיך אראפ א, רייס דיך אראפ א תאנה, און מיט דעם, דאס וועט זיין די פעימענט, און ער האט עס געטון, און אה, פרעגט די גמרא, אבער איך האב אזא קשיא, די רגע וואס ער רייסט אראפ די תאנה, לאמיר זאגן ער פראוויידט נישט די שעפסעלע, אקעי, מינינג אזוי, ער קומט, דו קומסט דיך פארקויפן די גע'גנב'עטע שעפסעלע, איך זאג, איך וויל עס קויפן, רייס אראפ די תאנה, מיט דעם וועל איך עס אפקויפן פון דיך, וואס איז אויב איך פראווייד נישט די שעפסעלע? מינינג ער, ער די סעלער, ער פראוויידט עס נישט. איז נעם איך אים אין בית דין. און איך זאג אים, דו האסט דאך גענומען מיין תאנה, געב מיך די שעפסעלע. וואס גייט, וואס גייט ער זאגן פאר בית דין? גייט ער זאגן פאר בית דין, קם ליה בדרבה מיניה, וואס דארף איך אים געבן די שעפסעלע? די סעקאנד וואס איך האב אראפגעריסן די תאנה בין איך געווארן מחיוב מיתה. יא? איז אזוי ווי איז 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 ער בכלל נישט, עס הייסט נישט קיין מכר. פארוואס הייסט נישט קיין מכר? ווייל ער נישט, ער דארף יעצט נישט פראוויידן די שעפסעלע אפילו. ווייל ער איז מחיוב מיתה. דו קענסט אנקוקן די אראפרייסן די תאנים ווי א גניבה. אנשטאט עס אנקוקן ווי א סעיל, איז עס א גניבה. יא, ער האט עס גענומען, און די רגע ער האט עס גענומען איז, ער דארף שוין נישט צאלן פאר דעם, ווייל ער ווערט מחיוב מיתה בשעת מעשה, און ממילא די וועג ווי ער צאלט, און יעדע, מינינג אזוי, יעדע, יעדע טרענזעקשאן קענסטו אנקוקן ווי דו נעמסט עפעס, יא דו האסט גענומען געלט, יעצט דארפסטו מיך געבן די געלט, דארפסטו מיך געבן די הויז, דארפסט מיך געבן די וואטעווער דו האסט מיך פארקויפט. ווייל היות דו האסט גענומען די געלט ביסטו מיך מחיוב עפעס צו פראוויידן אין ריטורן. אבער דא היות די וואס דו האסט גענומען האסטו גענומען מיט א חילול שבת, דארפסטו גארנישט פראוויידן. ווייל דו ביסט מחיוב מיתה אויף די עקשאן וואס דו האסט געטון. און ממילא איז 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 נישטא קיין נישטא קיין סעיל דא. דאס פרעגט די גמרא. לאמיר צוריק גיין. גנב ומכר בשבת והתניא פטור. אמר רמי בר חמא כי תניא ההיא דפטור באומר לו הקוץ תאנה מתאנתי ותקנה לי גניבתיך. אמרי וכיוון דכי תבא לקמן בדינא, אויב גייט דער מוכר, דער גנב, יא ער איז א גנב, איז א גנב ווייל ער האט גע'גנב'עט דער שעפסעלע, יעצט קומט ער עס פארקויפן, ער פארקויפט עס אויף שבת דורך דעם וואס ער זאגט, דורך דעם וואס ער אליין רייסט אראפ דא א תאנה, איז ממילא איז ער פטור פון ד' וה' ווייל די סעיל מיט די מיט די חילול שבת זענען געקומען צוזאמען. זאגט די גמרא, אבער מצד שני, ס'איז נישט געווען קיין סעיל דא ווייל ער איז נישט מחיוב צו פראוויידן די שעפסעלע, ווייל כי תבא לקמן בדינא אויב די אויב די קונה, מינינג איך, איך וואס איך וויל דא קויפן די שעפסעלע, אויב איך נעם אים אין דין תורה ווייל ער האט מיך נישט פראוויידעד די שעפסעלע, גייט ער בית דין נישט מחייב זיין. לא אמרינן ליה זיל שלם דמחייבא נפשיה, איז אויב אזוי מהאי מכירה נמי לאו מכירה, הא מכירה נמי לאו מכירה. אלא אמר רב פפא מ'דארף רעדן פון א אנדערע מעשה. מינינג וואס זוכן מיר אונז יעצט? אונז זוכן מיר א מעשה ווי ס'קען זיין איינער וואס פארקויפט עפעס אויף שבת, און אויף די סעקאנד פון די סעיל איז ער אויך ווערט ער אויך מחיוב מיתה און וועגן דעם גייט ער זיין פטור פון ד' וה'. סאו נארמאל א סעיל איז נישט קיין חיוב מיתה, סאו וואס איז ווי איז דא א סעיל וואס איז מחיוב מיתה? באמר ליה זרוק גניבתי לחצירי ותקנה לי גניבתיך. אזא געוואלדיגע עצה, דו שטייסט אין רשות הרבים, און דו גייסט ארום שרייען ווער וויל קויפן א שעפסעלע? יא דאס איז א גע'גנב'עטע שעפסעלע, ווער וויל קויפן? איז איך קוק ארויס מיין פענסטער און איך זאג איך וויל! ווארף עס אריין אין מיין חצר, און און איך וועל עס קונה זיין. כ'וועל דיך צאלן מוצאי שבת, וואטעווער, יא, איז ווארף עס אריין אין מיין חצר, איז דער, איז, איז וועט אויסקומען אזוי, ס'איז דא א קנין וואס הייסט קנין חצר, און קנין חצר איז אז מיין חצר קען קונה זיין פאר מיך, ער קען זיין מיין שליח, איז, איז אויב אזוי וואס גייט געשען איז, ס'איז דא דא א הוצאה פון רשות, פון רשות הרבים צו רשות היחיד, און. די סעקאנד וואס די בהמה קומט אריין רשות היחיד בין איך עס קונה, און ממילא איז דא א מציאות דא אז דו אז דו האסט עפעס אריין, היות דו האסט עס געווארפן ממילא איז מיט דיין כח איז עס אריין רשות הרבים רשות היחיד, האסטו דא געטון די חילול שבת, האסטו געטון די חילול שבת אין די פעימענט אין די טרענזעקשאן איז געשען די זעלבע סעקונדע. זאגט די גמרא אבער ס'איז נישט אינגאנצן, ס'דארף גיין לויט רבי עקיבא פארוואס? דאמר קלוטה כמי שהונחה דמיא. דאי כרבנן כיון דמטיא לחצר ביתו קני לענין שבת לא מיחייב עד דמטיא לארעא. זאגט די גמרא אז ס'א מחלוקת אין הלכות שבת ווען ווער איך מחיוב, מיינינג אזוי, די אויר פון חצר איז קונה ביי מכר, אונז האמיר געשמועסט אז א חצר איז קונה, די הלכה איז אז נישט נאר די קרקע פון די חצר איז קונה, די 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 אויר פון די חצר איז אויך קונה, וועגן דעם די רגע וואס די בהמה קומט אריין אין די אויר פון די חצר איז די בהמה שוין געווארן מיינס, אבער בנוגע הלכות שבת האלטן די חכמים אז הוצאה מרשות לרשות דארף זיין עקירה מיט א הנחה, יא? פון עס דארף זיין עקירה פון רשות הרבים און א הנחה רשות היחיד אדער ווייס ווערסא. און ממילא וואס מיינט א הנחה? הנחה מיינט אז ס'לענדט אין די רשות היחיד. ס'איז נישט גענוג ס'זאל זיין אין די לופט, ס'דארף לענדן אין די רשות היחיד. רבי עקיבא האלט ס'איז גענוג אין די לופט, זאגט די גמרא ס'מוז גיין לויט רבי עקיבא, ווייל אויב נישט וועט אויסקומען ווייטער אז די חילול שבת איז געשען, איים סארי, אז די טרענזעקשאן איז געשען די רגע וואס ס'איז אריין אין די אויר, די חילול שבת איז נאר געשען א סעקונדע שפעטער ווען ס'איז געלענדט אויף די פלאר, און ממילא איז נישט די זעלבע סעקאנד, קומט אויס ער איז געווארן מחיוב צו צאלן א מינוט פאר וואס ער איז געווארן מחיוב מיתה, און ממילא מוז גיין לויט די רבי עקיבא וואס זאגט אז ביידע געשען ווען ס'קומט אריין אין די אויר. זאגט די גמרא ניין ס'קען גיין אפילו לויט די רבנן, ער זאגט אקעי ווארף עס אריין, און איך וועל עס נישט קונה זיין ווילאנג ס'לענדט נישט, איז דעמאלטס וועט אויסקומען אז די חילול שבת מיט די מיט די מיט די טרענזעקשאן געשען ביידע עט די מאמענט וואס ס'טאטשט טאטש דאון, דעמאלטס איז די דעמאלטס איז די חיוב דעמאלטס איז די חיוב מיתה מיט די טרענזעקשאן וועגן דעם וועט ער זיין פטור פון ד' וה' ווייל ער איז געווארן מחיוב מיתה די רגע וואס די מכירה איז חל. זאגט די גמרא ניין ס'קען גיין איז מ'קען גיין אלא אמר רב פפא באומר לו זרוק גניבתי לחצרי ותקנה לי גניבתיך, און דעמאלטס וועט ער זיין מחיוב מיתה מיט מיט די דאס צוזאמען, זאגט די גמרא כמאן כרבי עקיבא דאמר קלוטה כמי שהונחה דמיא, אז ווען ס'איז אין די לופט איז אזוי ווי ס'איז שוין געווען א הנחה, דאי כרבנן כיון דמטיא לחצר, ואי כרבנן וואס זאגן אז נישט איז אזוי, כיון דמטיא לחצר ביתו קנה, אז ער האט שוין קונה געווען, און ממילא די גניבה איז שוין געשען, איז ער מחיוב צו צאלן ד' וה', און לענין שבת לא מיחייב מיתה עד דמטיא לארעא, ביז ס'קומט אן צו די קרקע, און ממילא איז דאך איז ווייטער יא דא קם ליה בדרבה מיניה, איז איים סארי נישט דא קם ליה בדרבה מיניה מ'דארף צאלן ד' וה', זאגט די גמרא באומר לו, באומר לא תקנה לי גניבתיך עד שתניח, איך בין עס נאר קונה ביז ס'לענדט, און דעמאלטס ביים לענדן ביסטו עובר אויף ביידע. רבא אמר לעולם כרמי בר חמא. ס'גייט לויט רמי בר חמא. אז ער זאגט אז ער רייסט אראפ די רייסט אראפ די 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 אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אז די די סעלער זאגט פאר די נישט די סעלער אז די בייער זאגט פאר די סעלער יא דער סעלער איז דאך א גנב ער פארקויפט די געגנבעטע דארף כאפן פון וועם מ'רעדט יא ער פארקויפט דא די געגנבעטע שעפסעלע איז די סעלער זאגט אים רייס דיך אראפ דארט דאס וואס דו רייסט דיך אראפ, און ותיקני דגנבתיך האט די גמרא געטענה'ט אז ער דארף נישט פראוויידן דעם בית דין אלס קם ליה בדרבה מיניה, זאגט די גמרא אזוי, רבא אמר לעולם כרמי בר חמא, אבער אתנן אסרה תורה אפילו בא על אמו, ואי תבעא ליה קמן בדינא מי אמרינן ליה כי הוה ליה אתנן. זאגט די גמרא, וואס די, לאמיר פאוקעסן א מינוט אויף די גמרא'ס קשיא נאכדעם וועמיר, וואס האט די גמרא געבאדערט פריער ווען אונז האבן געזען די מעשה? אונז האבן געזוכט א קעיס, אונז האבן געזוכט א קעיס ווי, אונז האבן געזוכט א קעיס ווי די טרענזעקשאן און די מיתה געשעט אויף די זעלבע סעקאנד. האט די גמרא געזאגט איך האב א גוטע עצה, ווען ער רייסט אראפ, ווען דו רייסט אראפ די תאנה, ביסטו געווארן מחויב מיתה פון חילול שבת, און דעמאלטס האסטו אויך קונה געווען די תאנה, איז דעמאלטס די מכירה חל. האט די גמרא געזאגט אבער למעשה, לאמיר זאגן דו ווילסט נישט פראוויידן יעצט די בהמה, גייט מען דיך, גייט דיך בית דין פארסן צו פראוויידן די בהמה? ניין! פארוואס? ווייל דו ביסט געווארן מחויב מיתה ווען דו האסט אראפגעריסן די תאנה, וועסטו זאגן קם ליה בדרבה מיניה, זוך מיך. זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת. איז ממילא איז נישט קיין מכירה, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, קען זיין מ'גייט דיך טאקע נישט פארסן, אבער די מכירה איז א מכירה, קען זיין איך קען דיך נישט פארסן אז דו זאלסט צאלן, אבער אויב דו צאלסט איז די מכירה א גוטע מכירה, און אפילו אויב דו צאלסט נישט איז די מכירה איז די מכירה א מכירה, נאר קען זיין דו דארפסט נישט פראוויידן. גמרא געבט א משל פאר דעם אזוי, די הלכה איז אז א אז א אתנן זונה טאר מען נישט ברענגען אלס א קרבן, יא דאס וואס מען געבט פאר א זונה פאר די סערוויסעס קען מען נישט ברענגען פאר א קרבן, מיני אויב איינער געגעבן א בהמה, איינער געבט א בהמה פאר פאר א זונה קען נישט ברענגען דאס, פרעגט די גמרא אזוי, וואס איז אויב איינער, וואס איז אויב איינער ווערט מחויב מיתה, יעצט ווען ווערט מען מחויב צו צאלן פאר די סערוויסעס? יא, די רגע פון די ביאה, זאגט די גמרא אזוי, וואס איז אויב איינער ווערט מחויב מיתה ביי די רגע פון יענע ביאה? איז יעצט איז ער נישט מחויב צו צאלן, קם ליה בדרבה מיניה, יא? דאס. יעצט, למעשה, קענסט דאך מאכן די זעלבע לאגיק. איז אויב אזוי, איז ער טאקע נישט זיין מחויב צו צאלן פאר די אתנן אויך נישט פאר די זונה, ווייל ער איז געווארן מחויב מיתה בשעת מעשה. נאו פראבלעם, ביזדערווייל זעמיר גוט. וואס איז אויב ער האט יא געגעבן? קען קען די פרוי יעצט ברענגען די בהמה אלס א קרבן אדער נישט? פארשטייסט די גמרא'ס קשיא? די אויב אויב איך האב נישט געדארפט צאלן די אתנן, ווייל די רגע וואס איך די רגע די רגע וואס איך בין געווארן מחויב אין די אתנן צו צאלן, בין איך אויך געווארן מחויב מיתה, איז אויב אזוי קומט דאס נישט קיין אתנן בכלל, ווייל ס'איז א מתנה בעלמא, ווייל איך בין נישט מחויב אתנן, ווייל איך בין קם ליה בדרבה מיניה. איז אויב אזוי זאל יעדע פרוי וואס איז בעצם מחויב מיתה בשעת די עבירה זאל מעגן ברענגען די בהמה אלץ א קרבן ווייל ס'איז נישט קיין אתנן, ווייל דער מענטש האט זיך געקענט ארויסדרייען און זאגן נעם מיך אין בית דין, אין בית דין קענסטו ארויסנעמען פון מיך געלט? ניין, ווייל איך בין געווארן מחויב מיתה די זעלבע צייט איך בין געווארן מחויב צו צאלן. איז אויב אזוי דאס וואס איך האב דיך יא געצאלט צום סוף איז נישט קיין אתנן ס'איז א מתנה. נאר אוודאי זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. קען זיין אין בית דין וואלט איך אים נישט געקענט צווינגען. למעשה האט ער עס געגעבן, איז די דאס האט ער איר געגעבן אלס א אתנן, דאס האב איך דיך געגעבן די תאנה אין טרענזעקשאן מיט די בהמה איז יא מכירה. און ממילא איז עס איז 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 די אופן, די תירוץ ווי אזוי איינער קען זיין מחויב מיתה אין אין שבת ביי א טרענזעקשאן פון א מכר איז אויב ער זאגט אים רייס דיך אראפ א תאנה, ער האט עס אראפגעריסן איז געווארן דא א מכר. איי ווען ער וויל מיך ווען נישט פראוויידן די בהמה קען איך אים נישט צווינגען ווייל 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 קם ליה בדרבה מיניה, אין הכי נמי, אבער ווילאנג יא איז עס א מכר. איז לאמיר זעהן די גמרא דא אינעווענדיג. איז רבא זאגט לעולם כרמי בר חמא. און פארוואס איי ער מוז עס נישט פראוויידן אויב ער וויל נישט, אבער אתנן אסרה תורה אפילו בא על אמו. איי ואי תבעה ליה קמן בדינא, אויב אויב די פרוי וואס ער ווערט מחויב מיתה גייט אים נעמען אין דין תורה אז ער האט נישט געצאלט די אתנן, מי אמרינן ליה קום הב לה אתנן, בית דין וועט נישט קענען צווינגען צו געבן די אתנן. פארוואס? ווייל ס'איז קם ליה בדרבה מיניה. אלא אף על גב דכי קא תבעי ליה בדינא לא אמרינן ליה זיל הב ליה, אפילו אין בית דין קען מען נישט צווינגען, אבער כיוון דכי יהיב ליה אויב ער געבט עס הוי אתנן. הכא נמי, דא אויך ביי אונז, אף על גב דנינהו תשלומין דטבח בדינא קמן, לא אמרינן ליה זיל שלים, אפילו הכי כיוון דקא מקני ליה בהכי, היות ער האט פארקויפט מיט דעם הוה מכירה, א מכירה איז עס. קען זיין ס'איז א מכירה וואס מ'קען נישט צווינגען פאר די מענטש צו צאלן און צו פראוויידן די גודס, אבער למעשה ער ס'הייסט יא א מכירה ממילא האט מען געטראפן א פאטענט ווי מ'האט א מכר אויף שבת וואס וועט זיין אז די מאמענט פון די סעיל וועט זיין קם ליה בדרבה מיניה. און אבער למעשה אונזער משנה זאגט אז איינער וואס איז מכר בשבת איז חייב, ווייל די משנה גייט נישט רעדן פון קק"ו אופנים, על כל פנים ער מוז נישט, איז ער רעדט פון די סטענדערט קעיס, און די סטענדערט קעיס איז א מכר נארמאל קומט נישט צוזאמען מיט די חיוב מיתה און וועגן דעם איז דא איז דא איז נישט איז נישט דא קיין קם ליה בדרבה מיניה צאלט מען ד' וה'. וואס איז גנב וטבח ביום הכיפורים? יעצט יום כיפור איז נישט דא קיין חיוב מיתה. איז איינער וואס האט גע'שחט'ן אויף שבת, גיימיר זעהן אין די נעקסטע משנה אוודאי גנב וטבח בשבת, קם ליה בדרבה מיניה, יא באקומט סקילה ממילא צאלט ער נישט קיין ד' וה'. אבער אויב גנב וטבח ביום הכיפורים אמרי אמאי נדר קטלא ליכא, אוודאי מען הרג'נט אים נישט אלס קם ליה בדרבה מיניה איינער וואס שעכט אויף יום כיפור, אבער מלקות מי איכא, מלקות געבט מען אים וקיימא לן דאינו לוקה ומשלם. און אונז נעמען אן אז אינו לוקה ומשלם איז אויב אזוי פארוואס דא גייט ער יום כיפור גייט ער צאלן ד' וה' ער באקומט דאך מלקות פאר דעם? זאגט די גמרא אז הא מני ר' מאיר היא דאמר לוקה ומשלם, ר' מאיר האלט אז מ'איז יא לוקה ומשלם. זאגט די גמרא אה, אונזער משנה גייט לויט ר' מאיר, אונזער משנה וואס זאגט אז אויב איינער שעכט ווי יום כיפור, ער שעכט אויף יום כיפור גייט ווי ר' מאיר, נו, וואס שטייט אין די סוף פון די משנה? ביי אונז אין גמרא איז די נעקסטע משנה, אבער בעצם סוף פון די זעלבע משנה שטייט, אז אויב אזוי איז אי ר' מאיר אויב עס גייט לויט ר' מאיר אפילו טבח בשבת זאל מען אויכעט זיין פטור, זאל מען אויכעט זיין חייב, ווייל אויב דו האלטסט לוקה ומשלם, האלטסטו מסתם אויכעט קעגן די גאנצע קאנצעפט פון קם ליה בדרבה מיניה. מיינט אזוי, אונז האלט מיר אז אויב דו באקומסט א עונש אין בית דין צאלסטו נישט. די עונש קען זיין מיתה, די עונש קען זיין מלקות. אויב בית דין געבט דיך א עונש, דו גייסט נישט באקומען פאר די זעלבע עקשאן, גייסטו נישט באקומען סיי מלקות, סיי מיתה, אין איין זייט, און סיי און סיי באצאלן. גייסט נאר באקומען א די בית דין'ס פאנישמענט. איז אויב אזוי, איז אונז זאגן מיר אזוי. איז די משנה איז א פראבלעם, ווייל דא איז דא מלקות, איז אויב איז דא די מלקות פארוואס צאלט ער ד' וה'? זאגט די גמרא אונזער משנה רעדט ווי ר' מאיר, וועגן דעם ר' מאיר האלט מען לוקה יא לוקה ומשלם, זאגט די גמרא אויב ס'גייט לויט ר' מאיר, איז פארוואס שטייט אין די סיפא אז גנב וטבח בשבת איז צאלט מען נישט אלס קם ליה בדרבה מיניה, מאך אפ דו האלטסט יא פון די איידיע פון קם ליה בדרבה מיניה אדער נישט? וכי תימא לוקה ומשלם אית ליה ומית ליה משלם לית ליה, איי וועסטו מיך זאגן אז אז ניין, ער האלט קם ליה בדרבה מיניה ביים שטארבן, ווייל שטארבן איז זייער סיריעס, אבער מלקות, ני. מלקות קען מען יא לוקה ומשלם. איי וועסטו וועלן אזוי זאגן, ס'איז נישט אמת, ולא והתניא, ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, גנב וטבח בשבת, גנב וטבח לעבודה זרה, גנב שור הנסקל על טבחו, אלע פון די קעיס משלם ארבעה וחמישה דברי ר' מאיר וחכמים פוטרים. זעסט אז די מחלוקת פון ר' מאיר און די רבנן איז, ר' מאיר האלט קלאר אז אז גנב וטבח בשבת איז איז מען יא חייב ד' וה', און אונזער משנה זאגט אז נישט. אמרי. בר מינה דההיא, דאיתמר עלה אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן אמר רבי ירמי' אמר רבי שמעון בן לקיש רבי אבא ורבי אילעא וכל חברותא משמיה דרבי יוחנן אמרי, וואס זאגן זיי אלע? בטובח על ידי אחר, אז מען רעדט דא, די ברייתא רעדט דארט פון א גאנץ אנדערע מעשה, מען רעדט פון טובח על ידי אחר, מיניג אונזער משנה, אונזער משנה, אונזער משנה איז פטור ביי גנב וטבח בשבת. א מינוט איך וועל זאגן. יא, אונזער משנה גנב וטבח בשבת, ידי. אונזער משנה גנב וטבח בשבת איז קם ליה בדרבה מיניה. איי וואס איז פשט אין די ברייתא וואס זאגט וואס ר' מאיר זאגט אז מ'איז חייב, דארט רעדט מען גנב גנב גנב, אבער טבח על ידי אחר, ער האט ער האט נישט אליין גע'שחט'ן, ער האט געשיקט זיין שליח גיי שעכט די בהמה. איז יעצט איז זאגט ר' מאיר אז נישט דא די קם ליה בדרבה מיניה. איך האב איך האב נישט מחלל שבת געווען, דו האסט מחלל שבת געווען. און ממילא בין איך מחיוב צו צאלן ד' וה', ווייל איך האב עס גע'שחט'ן דורך דיך, איז די שעכטן בעצם מיניג אזוי, די אקט פון שחיטה וואס איז מיך מחייב מיתה, דאס האב איך נישט געטון, אבער די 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 מאנעטערי לאס פון שחיטה, דאס האב איך יא גורם געווען ווייל ס'איז מיין שליח האט עס געטון, איז ד' וה' דארף איך צאלן, חילול שבת האב איך נישט געטון, וועגן דעם בין איך חייב. שטימט? זאגט די גמרא, איי, אין שליח לדבר עבירה, מיניג אזוי, וואס וויל מען דא זאגן? ער האט גע'שחט'ן פאר מיך, איז ממילא איך דארף צאלן דא ד' וה' ווייל ער האט גע'שחט'ן, פארוואס? אויב ער האט גע'שחט'ן זאל ער צאלן, יעצט ער גייט נישט צאלן ד' וה' ווייל ער איז נישט קיין גנב, ער איז נישט קיין גנב, די גנב צאלט, ער, דער וואס גנב'עט און נאכדעם שעכט צאלט ד' וה', סאו ער גייט נישט דארפן צאלן ד' וה', אבער קיינער זאל נישט צאלן ד' וה', איך דארף צאלן ד' וה', איך האב נישט גע'שחט'ן, פארוואס דארף איך צאלן ד' וה' אויב ער שעכט? זאגט די גמרא ווייל ד' וה', ווייל ד' וה' איז דא א גילוי אין די תורה, איינס פון דריי לימודים, אז ביי ד' וה' צאלט מען צאלט מען אפילו על ידי שליח, און ממילא איז ביוטיפול, איך האב אים געבעטן שעכט מיך אויף שבת, ער האט עס געשאכטן, און און ממילא איז אזוי, ד' וה' צאל איך, און מחויב מיתה בין איך נישט, און ממילא איז דא א פאטענט ווי אזוי מען קען זיין חייב. בטובח על ידי אחר, פרעגט די גמרא זה וחוטא וזה מתחייב, ער זינדיגט און איך דארף צאלן? אמר רבא שאני הכא דאמר קרא וטבחו או מכרו, מה מכירה על ידי אחר אף טביחה על ידי אחר. אזוי ווי מכירה איז נאר פאסיבל דורך א צווייטע פארטי, אזוי טביחה קען אויכעט זיין פאסיבל צו ווערן מחויב צו צאלן דורך א צווייטע פארטי. דבי רבי ישמעאל תנא, או לרבות את השליח, שטייט טבחו או מכרו, או לרבות את השליח. דבי חזקיה תנא, תחת לרבות את השליח, שטייט חמשה תחת השה, וואטעווער ס'איז, ארבעה תחת השה, חמשה תחת השור, איז די תחת קומט מרבה זיין א שליח. על כל פנים, ס'איז דא א גילוי אז דא קען מען זיין חייב על ידי שליח. מתקיף לה מר זוטרא מי איכא מידי דאילו עביד איהו לא מיחייב עביד שליח מיחייב? איך פארשטיי נישט. ווען איך טוה עס דא, יעדע מאל פארשטיי מיר אונז א שליח אדם כמותו. א שליח עקט אנשטאטס פון מיך. איז דא דא א מציאות אזוי, ווען ער טוט עס, בין איך חייב. אבער ווען איך טוה עס אליין, בין איך פטור. ווי קען זיין אזא זאך? אויב ער קען נאר עקטן אין מיין פלאץ, איז ווי קען זיין א היכי תמצא אז ווען איך טו עפעס בין איך פטור און ווען ער טוט די זעלבע זאך פאר מיך בין איך חייב? ווי קען זיין אזא זאך? אויב ווען איך טו עס בין איך פטור, ווי קען ווען ער טוט עס זיין חייב? נו? גוטע קשיא? כ'האלט ס'נישט א גוטע קשיא. ווייל די גמרא'ס תירוץ איז אזוי אבוויעס. אקעי. יא, איז זאגט די גמרא אז ס'איז נישט אמת. אוודאי ביסטו חייב. קוים ווען דו שעכטסט עפעס אויף שבת, אוודאי ביסטו חייב צו צאלן. נאר אונז בית דין קענען דיך נישט מחייב זיין אויף צוויי זאכן. סאו אונז האמיר א פראבלעם, אז אונז גיימיר דיך נאר מחייב זיין מיט די גרעסערע זאך, אבער דו ביסט חייב. ווען דו שעכטסט ווען דו ווען דו שעכטסט יענעמ'ס בהמה אויף שבת ביסטו חייב צו צאלן, נאר אונז קען מען דיך נישט מחייב זיין. און ממילא דיין שליח קען מען יא מחייב, מיענינג ווען דיין שליח טוט עס קען מען דיך יא מחייב זיין. דאס איז די נקודה. מתקיף לה מר זוטרא מי איכא מידי דאילו עביד איהו לא מיחייב עביד שליח מיחייב, אמר ליה רב אשי התם לאו משום דלא מיחייב הוא, אלא משום דקם ליה בדרבה מיניה. און קם ליה בדרבה מיניה קען מען דיך נישט ארויסנעמען געלט, אבער ביסט חייב, און ממילא ווען דיין שליח טוט עס ווען עס איז נישט דא קיין קם ליה בדרבה מיניה ביסטו יא חייב. פיין. פרעגט די גמרא דא, האסט דאך אזוי גוט פארענטפערט די ברייתא יעצט, האסט מיך געגעבן א, די ברייתא זאגט אז איינער וואס שעכט שבת איז ער חייב, האבן מיר געזאגט וואס רעדט מען דא פון שעכטן שבת? אז מען רעדט אז ער איז געשאכטן על ידי שליח. זאגט די גמרא פארוואס זאלן זיך חכמים דינגען מיט דעם? חכמים מאי טעמא דפטרי? חכמים פוטרים, פארוואס פוטרים? זאגט די גמרא, מאן חכמים? רבי שמעון דאמר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. אינטערעסאנטע מעשה. רבי שמעון האלט, אונז האבן רבי שמעון, אונז האבן געזען די רבי שמעון אין די משנה, אונז זעמיר נישט אריין אין דעם, אבער רבי שמעון האלט די פסוק זאגט אז וואס ווען בין איך מחויב צו צאלן ד' וה' ווען איך שעכט? שעכטן מיינט, שעכטן מיינט נישט שניידן א שניט אין א בהמה'ס האלז. שעכטן מיינט אז ווען דו נעמסט די בהמה און דו מאכסט פון די בהמה עסן. דו מאכסט עס עפעס מען קען עסן. אויב ס'איז נישט עסן, יא, למשל יעדער פארשטייט אז טבחו או מכרו ביסט נישט מחויב מיט טבחו או מכרו אויב דו שיסט עס אין קאפ. טבחו או מכרו מיינט נישט הרג'נען. טבחו או מכרו מיינט שעכטן. שעכטן וואס קיינער קען נישט עסן הייסט נישט קיין שחיטה. איז למשל וועגן דעם ווען איינער שעכט א קרבן פאר עבודה זרה ווערט עס אסור בהנאה. ווען איינער א שור הנסקל איז אסור בהנאה. חולין בעזרה איז אסור בהנאה. די דריי די קעיסעס וואס די ברייתא האט גערעדט פון די שחיטה האט גארנישט געטוישט. ס'איז אזוי ווי דו שניידסט די רוקן פון די בהמה האסט גארנישט געטון. און ממילא ביסטו נישט מחויב צו צאלן ד' וה'. איז אויך דא שבת ווען דו שעכטסט שבת, שבת איז אויך ווען די שליח אפילו שעכט שבת, איז די שחיטה טאר מען נישט עסן. זאגט די גמרא, ס'איז נישט אזוי פשוט, מען מעג נישט עסן זאכן וואס מען עסט שבת. נישט אזוי פשוט. לאמיר זען. זאגט די גמרא, מאי טעמא דרבנן דפטרי, אמרי מאן חכמים רבי שמעון היא דאמר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. אמרי, בשלמא עבודה זרה ושור הנסקל, שחיטה שאינה ראויה, וואס איז אסור בהנאה. אבער אלא שבת שחיטה ראויה, ס'איז יא א גוטע שחיטה, דתנן, שטייט אין די משנה, השוחט בשבת וביום הכיפורים אף על פי שמתחייב בנפשו, אפילו מחויב מיתה, שבת איז מחויב מיתה אין בית דין, יום כיפור איז מחויב מיתה בידי שמים, איז איז שחיטתו כשרה, די שחיטה איז א גוטע שחיטה. און ממילא וואס זאגסטו מיך אז שבת איז נישט קיין גוטע שחיטה און וועגן דעם איז מען נישט מחויב צו צאלן ד' וה'? אמרי סבר לה כרבי יוחנן הסנדלר, פיין, אונזער אונזער ברייתא דא האלט ווי רבי יוחנן הסנדלר, וואס זאגט רבי יוחנן הסנדלר? דתנן, המבשל בשבת. איינער וואס קאכט שבת, איינער וואס קאכט עסן שבת, מעג ער עסן די עסן? איז אזוי, בשוגג יאכל, בשוגג מעג ער עס עסן אפילו אויף שבת, במזיד לא יאכל טאר ער עס נישט עסן, ער קען עס נאר עסן מוצאי שבת. דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר ניין, בשוגג יאכל במוצאי שבת, במזיד לא יאכל לעולמית, איינער וואס קאכט שבת במזיד טאר עס נישט עסן לעולם ועד, אבער אנדערע מענטשן מעגן עס יא עסן אויף מוצאי שבת. רבי יוחנן הסנדלר אומר אזוי, בשוגג יאכל למוצאי שבת, איינער וואס טוט א לאחרים ולא לו, אנדערע מענטשן מעגן מוצאי שבת עסן די ענין דא, אבער במזיד לא יאכל לעולמית לא לו ולא לאחרים, און ממילא איז געוואלדיג, דער שליח האט דא געטון א עבירה במזיד, און אויב ס'גייט לויט רבי יוחנן הסנדלר, רבי יוחנן הסנדלר האלט אז ווען איינער טוט א מלאכה דאורייתא אויף שבת איז עס אסור פאר די גאנצע וועלט לעולם ועד, הייסט עס נישט קיין שחיטה. שחיטה מיינט עפעס וואס איינער גייט קענען עסן, קענסט נישט עסן היינט קענסט עסן מארגן, נישט דו איינער אנדערש. למעשה די שחיטה האט עפעס אויפגעטון, די שחיטה מוז אויפטון. איז איז רבי יוחנן הסנדלר האלט אז שחיטה אויף שבת במזיד איז איז אסור צו עסן לעולם ועד, און ממילא איז הייסט דאס נישט קיין שחיטה. איז ביוטיפול. איז גייט דאס צוזאמען מיט עבודה זרה, מיט חולין בעזרה, מיט מיט שור הנסקל, איז אויך שבת במזיד לויט רבי יוחנן הסנדלר, הייסט עס נישט קיין שחיטה, לויט רבי שמעון וואס האלט שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, איז נישט מחויב צו צאלן ד' וה' ווייל דא נישט געווען קיין שחיטה. און דאס איז פשט אין די ברייתא פון די חכמים וואס פוטרים, ווייל זיי זאגן אז דאס איז א שחיטה שאינה ראויה. מאי טעמא דרבי יוחנן הסנדלר וואס זאגט אז מעשה שבת איז אסור, כדדרש רבי חייא אפיתחא דבי נשיאה, אזוי ווי רבי חייא האט געזאגט ביי די טיר פון די נשיא'ס הויז האט ער געדרשנט אזוי, ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, זאלסט היטן שבת ווייל שבת איז הייליג, מה קודש אזוי ווי קודש אזוי ווי הקדש וואס איז הייליג אסור באכילה, איז עפעס וואס איז הקדש טארסטו נישט הנאה האבן פאר זיך, אף אף מעשה שבת אסורין באכילה. זאגט די גמרא מה קודש אסור בהנאה, דו טארסט נישט הנאה האבן, איז אף מעשה שבת אסור בהנאה, מיינינג די בהמה זאל זיין אסור בהנאה מעגסט נישט פארקויפן פאר א גוי? גמרא ניין. עד כאן. תלמוד לומר לכם שלכם. יהא, ס'זאל זיין דיינס, למעשה ס'איז דיינס, נאר נאר ס'איז נישט אסור בהנאה, ס'איז אסור באכילה. און ממילא קענסט נאך אלץ פארקויפן פאר א גוי. יכול אפילו בשוגג זאל עס אויך זיין אסור, אז זאלסט נישט מעגן עסן לעולם ועד, תלמוד לומר מחלליה מות יומת, די סוף פון די פסוק דארט שטייט מחלליה מות יומת, במזיד אמרתי לך, ולא בשוגג, אז דער פסוק רעדט פון א אופן ווי מחויב מיתה, דהיינו במזיד. על כל פנים, איז די ברייתא פארענטפערט ביוטיפולי, ר' מאיר וואס זאגט אז מ'איז מ'איז מחויב און קם ליה בדרבה מיניה, איים סארי, מ'איז פטור פון צאלן ד' וה' ווייל ס'דא א קם ליה בדרבה מיניה רעדט פון טובח על ידי אחר, און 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 ס'מותר, ס'מותר באכילה, ס'מותר ביי אלעס, אבער אבער ר' מאיר איז נישט נחוץ צו די גאנצע זאך, ר' מאיר גראדע לשיטתו האלט אז ס'מותר, ס'מותר ביי. וואס איז נישט אמת, ווייל ס'קען האלטן ר' מאיר האלט אז שחיטה שאינה ראויה איז. זאגסט אויב וועט ער האלטן וועסטו מאכן א מחלוקת בין דעם גופא. ח. פיין אקעי. על כל פנים די חכמים וואס פטר'ן איז ווייל חכמים האלטן אז שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, און שבת איז אויך א שחיטה שאינה ראויה ווייל זיי האלטן רבי יוחנן הסנדלר וואס איז אסור במזיד לו ולאחרים לעולמית, און געוואלדיג. זאגט די גמרא, למעשה דאס אז מעשה שבת איז אסור איז א מחלוקת, פליגי בה רב אחא ורבינא, חד אמר מעשה שבת איז אסור מדאורייתא וחד אמר מעשה שבת איז אסור נאר מדרבנן. מאן דאמר דאורייתא, כדאמרן, ער האט געברענגט א פסוק ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, אז ס'איז אזוי ווי קודש. מאן דאמר דרבנן אמר קרא קודש הוא, הוא קודש, ואין מעשיו קדושים, ואין מעשיו קדוש, שבת איז קודש, אבער די מעשים וואס א מענטש טוט אויף דעם זיי ווערן נישט קודש. בשלמא למאן דאמר דאורייתא זאגט די גמרא אקעי, מיינינג אזוי די מחלוקת איז אין ר' יוחנן הסנדלר אליין, ר' יוחנן הסנדלר אסר'ט מדאורייתא באכילה אדער נאר מדרבנן, אויב אסר'ט ער מדאורייתא פארשטיי איך אמטו להכי פטר'ן רבנן פון צאלן ד' וה', פארוואס? ווייל דאס איז מן התורה איז די שחיטה נישט קיין שחיטה, און ממילא מן התורה האט ער נישט דא געמאכט קיין טבחו. אבער אויב אלא למאן דאמר דרבנן אמאי פטרי אמאי פטרי רבנן אמאי פטרי קענסט ארויסנעמען די רבנן אויב דו ווילסט אמאי פטרי ניין מען קען נישט ארויסנעמען די רבנן גייט אויף אראפ אמאי פטרי פארוואס ביסטו פטור לכאורה מדאורייתא די שחיטה א שחיטה ראויה ווייל מדאורייתא איז מעשה שבת נישט אסור איז מדאורייתא דאס איז א שחיטה ראויה איז אויב אזוי מדאורייתא ביסטו געווארן מחויב אין ד' וה' איז ווי ביסטו פטור פטור געווארן וועגן די רבנן האבן געזאגט דו טארסט נישט עסן ביסטו געווארן פטור? זאגט די גמרא ניין, רבנן אשארא, עבודה זרה ושור הנסקל, ס'גייט ארויף אויף די אנדערע, אין הכי נמי, שבת איז זענען די רבנן מסכים אז מ'איז חייב, ווייל שבת איז שחיטה ראויה, נאר דאס חכמים פוטרים גייט ארויף אויף עבודה זרה און שור הנסקל אז דארט ביי זיי איז בעיסיקלי די מחלוקת אין די ברייתא די חכמים ר' מאיר. און די חכמים איז אויב שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, אויב שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. ר' מאיר האלט אז שור הנסקל מיט עבודה זרה שחיטה איז שחיטה איז אף על פי ס'איז א שחיטה שאינה ראויה נאך אלץ שמה שחיטה. און די רבנן וואס דאס הייסט ר' שמעון האלט אז נישט, און אין הכי נמי אויף שבת דינגען זיי זיך נישט אז מ'וועט זיין חייב. פרעגט די גמרא נאך אלץ אפילו שחיטה שאינה ראויה איז שמה שחיטה, אבער ר' מאיר, ניין, ניין ניין ניין, ניין, לכאורה, לכאורה נישט גוט געזאגט, לכאורה קומט דא אויס אז די גמרא האלט אזוי, אז די רבנן פטר'ן אויף עבודה זרה און שור הנסקל וואס זענען אסור בהנאה, ווייל ס'איז שחיטה שאינה ראויה. וואס טאקע ר' מאיר מחייב? דאס גייט די גמרא יעצט פרעגן. די גמרא וויל נישט מאכן די מחלוקת דא צו שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה אדער נישט. פרעגט די גמרא אזוי ר' מאיר אמאי מחייב? שוחט לעבודה זרה, כיוון דשחט בה פורתא, פורתא אסרה, אידך איסורי הנאה ולא דגמרא קא טבח. אה ניין, קען זיין האלט יא שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה. ער האט א אנדערע פראבלעם. האלט אז די רגע ס'ווערט אסור בהנאה, וואס די גמרא זאגט איז אזוי, שחיטה איז א פראסעס איז א לאנגע פראסעס, איז עס אזוי, עבודה זרה ווערט עס די סעקונד וואס איך האב דא גענומען, איך האב געמאכט א קליינע קריץ ס'גיסט זיך בלוט שוין, נאך פאר עס הייסט א פארטיגע שחיטה, האב איך שוין עובר געווען אויף די איסור פון מקריב זיין פאר עבודה זרה, פון שעכטן פאר עבודה זרה, ממילא דער בהמה איז געווארן אסור בהנאה די ערשטע סעקונד. ס'הייסט נאכנישט קיין פארטיגע שחיטה אז איך זאל דארפן צאלן ד' וה' ביז כ'האב געענדיגט די שחיטה. און ממילא קומט אויס אזוי, פון די ערשטע סעקאנד בין איך נאכנישט מחויב ד' וה', אבער שוין געווארן עבודה זרה. איז די רגע וואס ס'ווערט עבודה זרה איז אסור בהנאה, האב איך שוין נישט גע'שחט'ן דא די בהמה פון די בעלעבאס. איז אויב אזוי, דאס הייסט נישט אז איך האב גע'שחט'ן די בעלעבאס'ס בהמה, איך האב גע'שחט'ן א בהמה פון עבודה זרה וואס איז אסור בהנאה. און ממילא זאל איך קיינמאל נישט זיין מחויב, אפילו שחיטה שאינה ראויה איז יא שחיטה, אפילו שחיטה שאינה ראויה איז יא שמה שחיטה, נאך אלץ, זאל איך נישט זיין מחויב וועגן איך בין געווארן ס'איז געווארן עבודה זרה פאר ס'איז געווען א פארטיגע שחיטה און ממילא ס'איז געווארן אסור בהנאה ביי פוינט וואן און ד' וה' ווער איך נאר מחויב פוינט טו אבער די פראבלעם איז ווען איך בין אנגעקומען צו פוינט טו איז שוין געווען אסור בהנאה עס באלאנגט שוין נישט פאר די בעלעבאס. פרעגט די גמרא ר' מאיר אמאי מחייב שוחט לעבודה זרה כיוון דשחט בה פורתא אסרה איז אויב אזוי אידך איסור הנאה הוא שפעטער די גאנצע בהמה וואס איך האב שוין געטון האב איך שוין גע'שחט'ן א בהמה וואס אסור בהנאה ולא דמרא קא טבח אמר רבא באומר בגמר שחיטה הוא עובדה ער זאגט אז איך דין נאר איך בין עס מקריב די בהמה אז דאס זאל ווערן נקרב לריח ניחוח פאר וויטשעווער עבודה זרה עס איז ווען איך ענדיג די שחיטה און ממילא ווערט אים איז איז עט דעט פוינט איז וועגן דעם איז איז עס א איז עס א איז עס א שחיטה. על כל פנים ניין, וועגן דעם וועגן דעם ווערט עס נישט אסור בהנאה פאר איך ווער מחויב אין ד' וה'. איך ווער מחויב אין ד' וה' די סעקונד וואס עס ווערט אסור בהנאה, ממילא איך האב יא גע'שחט'ן די בעלעבאס'ס בהמה. זאגט די גמרא שור הנסקל איסורי הנאה נינהו, לאו דמרא קא טבח. שור הנסקל, וואס איז א שור הנסקל? א שור הנסקל איז א שור וואס בית דין האט גע'פסק'נט אז מען דארף עס הרג'נען, די בהמה איז אסור בהנאה. איז אויב אזוי די גמרא זאגט, די גמרא וויל וויסן, למעשה א בהמה וואס איז אסור בהנאה וואס די בעלים קענען גארנישט טון מיט דעם, איז האב איך נישט גענומען זיין בהמה, פארוואס דארף איך צאלן דא ד' וה', לויט ר' מאיר דארף איך צאלן ד' וה', איך האב גארנישט גענומען פון דיך. ס'איז אסור בהנאה. איז אמר רבא הכא במאי עסקינן, כגון שמסר לשומר, והוזק בבית השומר, והועד בבית השומר, ונגמר דינו בבית השומר. אקעי, ערשט די מעשה דארף מען פארשטיין, און נאכדעם דארף מען פארשטיין די דין. אקעי, לאמיר דא פארשטיין די מעשה, נאכדעם וועלן מיר פארשטיין די דין. און נאכדעם מ'וועט ענדיגן, דאנט ווארי, מ'גייט ענדיגן ביי דא ביי די צוויי פינטלעך. אונז האבן עניוועי נישט קיין מינוט, סאו לאמיר פאוקעסן. לאמיר ערשט זען וואס די גמרא'ס קשיא איז. די גמרא'ס קשיא איז א שור הנסקל איז אסור בהנאה. איז ווען איך נעם דיין שור הנסקל, יא דו האסט א שור, דיין אייגענע שור, בית דין האט געפסקנט מ'דארף הרג'נען די שור. יעצט איך נעם די שור און איך שעכט עס, פארוואס דארף איך צאלן ד' וה'? דו האסט גארנישט אין די שור, די שור איז עניוועי אסור בהנאה, פארוואס בין איך מחויב צאלן ד' וה'? זאגט די גמרא אזוי, ער האט נישט גע'גנב'ט פון די באלעבאס, די באלעבאס, די שור איז געווען ביי די שומר, יא, אזוי האבן מיר דאך שוין געשמועסט באריכות וואס דאס איז, סאו, סאו דו, יא, דו ביסט א שומר, דו ביסט נישט די באלעבאס, דו ביסט א שומר. דו האסט גענומען יענעמ'ס אקס, א גוטע וואוילע אקס, ביי דיך אינדערהיים האט עס געשטויסן, און ס'איז געווארן מחויב מיתה, און ס'איז געווען די דו פראסעס, און בית דין האט גע'פסק'נט אז מ'גייט הרג'נען די שור. ס'איז אלץ געווען אין דיין רשות. נאך אלץ אבער, איז דא א מאן דאמר וואס האלט אז דו קענסט נעמען די שור, צוריק גיין צו די באלעבאס זאגן הרי שלך לפניך. ווייל למעשה דאס איז די שור, איך געב עס דיך צוריק. איי, ס'איז אסור בהנאה, נישט קיין נפקא מינה, הרי שלך לפניך. אקעי? מאן דאמר נאמבער וואן. מאן דאמר נאמבער טו זאגט אז יעדע זאך, אקעי מ'דארף דא אינטראדוסן נאך א נייע קאנצעפט, אז א דבר הגורם לממון כממון דמי, עפעס וואס האט נישט קיין קיין אינהערענט מאנעטערי וועליו, ס'האט נישט קיין אבדזשעקטיוו מאנעטערי וועליו, אבער ס'האט א סובדזשעקטיוו מאנעטערי וועליו, מיינינג ס'איז ווערט פאר דיך, ס'איז נישט ווערט פאר די וועלט גארנישט, ס'איז ווערט פאר דיך געלט און איך האב עס גע'גנב'ט פון דיך, בין איך מחיוב דיך צו צאלן. קעיס אין פוינט, די אקס איז נישט ווערט גארנישט פאר די גאנצע וועלט, ס'איז אסור בהנאה. פאר איין מענטש אין די וועלט איז עס ווערט געלט, פאר דיך, ווייל דו קענסט זאגן הרי שלך לפניך פאר די באלעבאס. יא, אויב די אויב דו פארלירסט די בהמה דארפסטו צאלן טויזנט דאלער. ווילאנג די בהמה לעבט בעין, קענסטו נעמען די בהמה דעליווערן צוריק, אפילו די בהמה האט א דעט סענטענס איז אויף דעט ראו, די בהמה קען מען קענסטו נעמען צוריק געבן צוריק פאר די באלעבאס. מ'גייט עס נעמען פון אים און הרג'נען, אבער דו קענסט עס צוריק געבן. און אוי איז איז אזוי איז געוואלדיג. זאגט ער דו ווייסט אויף וואס מ'איז מחיוב ווען קען זיין אז מ'וועט זיין מחיוב צו צאלן געלט ביי שור הנסקל און ס'וועט הייסן האסט גע'גנב'עט, מיינינג נישט גע'גנב'עט האסט גע'שחט'ן א בהמה וואס איז ווערט געלט, ווען דו האסט עס גענומען פון א שומר וואס ביי אים אינדערהיים איז געווארן מחיוב מיתה און ביי אים אינדערהיים האט מען עס פאר'פסק'נט, און פאר אים אליין איז עס ווערט ווייל ער קען זיך פטר'ן ווייל ער קען זאגן הרי שלך לפניך, ממילא איז פאר אים דארפסטו צאלן די ד' וה'. דו האסט גע'גנב'עט פון אים, יא פאר אים דארפסטו צאלן די ד' וה'. לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא, אמר רבא בכמה עסקינן כגון שמסרו לשומר, והוחזק בבית השומר והועד בבית השומר ונגמר דינו בבית השומר. ור' מאיר סבר לה כרבי יעקב וסבר לה כרבי שמעון. סבר לה כרבי יעקב דאמר אף משנגמר דינו החזירו שומר לבעליו מיחזר, אז אפילו אויב דער בהמה איז פארפסקנט געווארן און מ'גייט אים הרג'נען אויב דער שומר געבט צוריק פאר דער בעל הבית הייסט עס צוריק געבן און ער קען אים זאגן הרי שלך לפניך. נאמבער וואן. נאמבער טו סבר לה כרבי שמעון דאמר דבר הגורם לממון כדמי עפעס וואס איז מיך גורם געלט, עפעס וואס קען מיך ברענגן געלט, עפעס קען מיך סעיוון געלט הייסט געלט, דתנן רבי שמעון אומר, כל שחייב באחריותן אויב דו זאגסט הרי עלי עולה, איך דארף ברענגן א עולה און איך מאך די בהמה א קרבן עולה, אויב דו הרג'סט די בהמה דארף איך ברענגן א אנדערע בהמה אלס א עולה. און ממילא דאס איז נישט ווערט קיין געלט ווייל ס'באלאנגט פאר הקדש, אבער ס'ווערט פאר מיך געלט ווייל אויב דו נעמסט דאס גיי איך דארפן ברענגען א אנדערע בהמה, איז ממילא ווען דו ווען דו גנב'סט דאס, זאגט ער היות הדבר הגורם לממון, ס'גורם פאר מיך געלט, און ממילא קוק איך עס אן ווי געלט, איז אויב אזוי דא אויכעט, אלמא דבר הגורם לממון כממון דמי. איז איז געוואלדיג, איז וועגן דעם האט מען אונזער מעשה, מען האט גע'גנב'ט פון א פון א שומר, און דער שומר קען זיך פטר'ן מיט דעם, וועגן דעם הייסט עס געלט, און ממילא ווען איך נעם דער שור הנסקל וואס אסור בהנאה און איך שעכט עס, האב איך געשאכטן עפעס וואס איז געווען ווערט געלט פאר א מענטש. אמר רב כהנא אמריתיה לשמעתא קמיה דרב זביד מנהרדעא. און בקיצור, יעצט לאמיר צוריק מישן די זייגער ווי אונז האבן אנגעהויבן. אונז האבן אנגעהויבן, אונז האבן געהאט אונזער משנה וואס זאגט גנב וטבח ביום הכיפורים איז חייב. האבן מיר געפרעגט, איי, איי מען דארף דאך מלקות, מען געבט דאך מלקות, און דאך אינו לוקה ומשלם, זאגט עס גייט לויט ר' מאיר, ר' מאיר זאגט יא לוקה ומשלם. זאגט די גמרא, זאגט אים, זאגט אים רב כהנא צוריק, דו קענסט נישט אזוי זאגן, פארוואס? זאגט ער אזוי, ווייל די משנה צום סוף זאגט, ר' שמעון, זאגט די גמרא, מי מצית מוקי לה כר' מאיר ולא כר' שמעון, נישט אזוי ווי די חכמים, פארוואס? והא קתני סיפא ר' שמעון פוטר בשני אלו. רבי שמעון דינגט זיך אויף די צוויי לעצטע הלכות. דאס מיינט אז די רעסט פון די משנה איז ער מסכים. קומט אויס אז די משנה דארף שטימען לויט די חכמים וואס האלטן אז אינו לוקה ומשלם. רבי שמעון רעדט נישט פון לוקה ומשלם אבער די רבי שמעון רעפרעזענט דא די חכמים. אין אין אנדערע ווערטער די משנה זאגט אז די חכמים דינגען זיך אויף די לעצטע צוויי זאכן. דאס מיינט זיי זענען מסכים אויף אלעס פריער. לויט דיך זענען זיי נישט מסכים אויף אלעס פריער. מכלל דבכולה מתניתין מודה, אויף די רעסט פון די משנה זענען זיי מודה, אמר ליה לא, מכלל דמודה בטבח ומכר לרפואה לכלבים. די לעצטע פיר קעיסעס, צוויי פון זיי איז ער מסכים און צוויי פון זיי דינגט ער זיך, דאס זאגט ער, מינינג אזוי, איך בין מסכים מיט די ערשטע צוויי, אבער איך דינג זיך מיט די לעצטע צוויי, אבער די ערשטע פארט פון די משנה דינגט ער זיך אויך נישט. די פאקט אז ער זאגט איך דינג זיך אויף די לעצטע צוויי מיינט נישט ער איז מודה אויף אלע צען קעיסעס, ווייל ער איז מודה אויף צוויי פון די לעצטע פיר און ער דינגט זיך אויף צוויי פון די לעצטע פיר. אבער די אנהייב משנה איז ער אויכעט חולק פאר אנדערע סיבות ווייל ער האלט אין אנהייב פון די משנה אז אינו לוקה ומשלם און וועגן דעם איז עט ער זיין פטור אפילו טבח ומכר ביום הכיפורים. טבח ביום הכיפורים. אפשר מכר, ניין מכר נישט מסתם נישטא קיין מלקות. איז על כל פנים דאס איז פשט אין אונזער משנה אין גנב וטבח ביום הכיפורים אז ס'גייט לויט ר' מאיר וואס האלט מ'איז יא לוקה ומשלם, און ר' מאיר האלט אז. קם ליה בדרבה מיניה למעשה איז פטור פון צאלן, וועגן דעם סוף פון די משנה שטימט, און די ברייתא וואס אונז האמיר וואס זאגט אז טבח ומכר איז חייב, רעדט דארט על ידי שליח, און די רבנן פטר'ן על ידי שליח ווייל זיי האלטן ווי רבי יוחנן הסנדלר וואס זאגט אז אז ס'איז אסור עולמית איז עס א שחיטה שאינה ראויה.